Kenapa posisi tidur telentang bisa ngorok bikin makin parah? Ternyata posisi tidur telentang emang bikin ngorok makin parah. Soalnya gravitasi membuat lidah dan jaringan lunak di belakang tenggorokan jatuh ke belakang, menyempitkan saluran nafas dan menyebabkan getaran alias ngorok. Cara meredakan ngorok bisa dengan mengubah posisi tidur menjadi miring agar saluran nafas tetap terbuka, atau gunakan bantal lebih tinggi untuk menjaga posisi kepala. Atau bisa juga dengan rutin minum madu gomandel. Madu gomandel adalah madu yang bisa membantu meredakan ngorok. Untuk pembelian madu gomandel bisa di sini.